22, sinqandwe nguverses, sorry, verses number 25, sinqandwe nguverses number 26. Verses number 25. Don't worry, ngaleya sibhale phaya u-22 to 25. Asisekho ku-22 to 25, bazalwane bam. Siku-two last verses. The two last verses ngunumber 20 and number 27. Yes. Pardon me for not correcting that on the board. We are reading from James chapter number 1, verses number 26 and verse number 27. Uzasifundela uNtomboxolo kwisiXhosa. Xa egqiba ukufunda kwisiXhosa uNtomboxolo, we all read from the board. Sifunda i-English together. Xa sigqiba ukufunda together, sicele uBhasi okokuba athandaze for the reading and the teaching of the word. Kule kaYakobi chapter 1, we are reading from verse 26 to verse 27. Ewe, umntu angazicingela ukuba ulikholwa, kodwa uyazikhohlisa ukuba akakwazi ukulawula ulwimi lakhe. Ingamampunge nje into yokuba ulikholwa. Inkolo enyanisekileyo nengenachaphaza kuThixo uBawo yile: ukubonelela iinkedama nabahlolokazi abahluphekileyo nokuphepha ukujotywa lihlabathi. Singafunda sonke ngexesha elinye. If anyone thinks he is religious without controlling his tongue, his religion is useless and he deceives himself. Pure and undefiled religion before God the Father is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself unstained from the world. Basi. Lingamandla, Nkosi, izwi lakho. Linguwe izwi lakho. Abona amandla xa lithetha libuyele lingawenzanga umsebenzi walo. Namhlanje ekuseni silapha, Moya Ngcwele, silapha, Thixo wethu. Silapha, Tata. Silapha, ndinguye. Silapha, qhawe lenyaniso. Silapha bangawukho kodwa ukhona. Silapha, Thixo ngobonwayo kodwa uyabonakala ngemisebenzi. Namhlanje ekuseni, Bawo, selizongo izwi lakho kule ndawo. Thixo namandla, lungisa, Nkosi, izimilo zethu ngalo. Lungisa, Nkosi, ingqondo zethu ngalo. Lungisa, Bawo, inhliziyo zethu ngalo. Baba wethu amandla, lithi Nkosi alibuyeli kuwe lingawenzanga umsebenzi walo. Baba namandla, linjengemvula enetha kumhlaba ongumqwebethu, liyanethisa, lihlumise, livelise imbewu. Baba namandla, lihlukumise umhlaba. Namhlanje ekuseni thetha ngalo, Nkosi, ngathi yaqala uyagqibelisa, yenza umohluko ngalo kuthi, egameni likaYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Amen. You may be seated. Ndithetha kunye nani kusasa namhlanje. Iwish yam ukunifundisa and ukunifundisa zonke izinto uMoya oyiNgcwele andifundisa zona, especially ekhusini, in my secret place. I wish into yokokuba ndinabele zona ezo zinto ezo. Kungumnqweno nenzondelelo yam okokuba ndabelane kwakunye nani ngezinto zonke uThixo azenzayo ebomini bam ukuze ndikwazi ukuphila ubomi obuzukisa uThixo. Andinawishi into yokuba mandinivimbe nanye. Above all, my wish, my desire and my zeal is to teach you the word of God. Nangumnqweno wam. Namhlanje ke ndifuna uthetha kunye nani phantsi komxholo othi eyona nkolo engangxengwanga phambi kobuso bukaThixo. The pure and undefiled religion before God. Lo mxholo ndiwuthatha apha kanye kule vesi yama-27, verse number 27, apho uYakobi athi khona, pure and undefiled religion before God the Father is this: to look after orphans and widows in their distress, and to keep oneself unstained from the word. So ndifuna uthetha kunye nani namhlanje ndisebenzisa le subject etshoyo okokuba inkolo engcwengileyo engangxengwanga phambi kobuso bukaNdikhoyo. Now masivumelane into yokokuba uYakobi by this time he has already told us okokuba masibe ngabantu abancathu ekuthetheni. Xa sifunda from verse number 19, verse number 20, verse number 21, you will remember okokuba uYakobi uyibeke yacaca okokuba sidinga okokuba sibe ngabantu aba-slow to speak but quick to listen. Ngamanye amazwi kufuneke singakhawulezi ukuyisebenzisa le mbobo, singangxami, kodwa ezi iimbobo zimbini sikhawuleze ukuzibaza, sizivule, sizisebenzise. Asonelanga nje ukumva uYakobi esitsho, kodwa simvile uYakobi esikhuthaza okanye ekhuthaza abo ababhalelayo okokuba mababe ngabantu abathi walk the talk and talk the walk, ngokuthi baphile le nto bayithethayo. Umzekelo, okokuba uthi usindisiwe, uYakobi uyasikhuthaza njengoba simva before okokuba sukwanela nje ukuyithetha into yokokuba usindisiwe, kodwa yibonakalise ngendlela ophila ngayo. Now kule ndawo esifunda kuyo ke kusasa namhlanje, verses number 26, verses number 27, which are the last verses kule chapter yokuqala kaYakobi, siyava okokuba uYakobi apha usinika some very practical pictures zenkolo ezimbini. Udalanca apha uYakobi okanye wondlala etyhila iinkolo ezimbini ezifumanekayo ebomini bethu thina makholwa. Again, allow me to remind you okokuba le leta uYakobi ayibhalelayo ayikayibhalelanga bahedeni, akayibhalelanga bantu abangazaniyo noThixo. We have come to learn okokuba le leta uYakobi uyibhalela abazalwane, uyibhalela ibandla likaKrestu. So kule ndawo esifunda kuyo uYakobi usinika ke le picture yenkolo ezimbini. Now endifuna into yokokuba namhlanje siqwalasele zona ezinkolo zimbini uYakobi athetha ngazo. Ngenxa yexesha ndicela sivumelane, because zimbini ezinkolo esiza kuzijonga, sizijonga phantsi kwalo mxholo othi eyona nkolo ingcwengileyo ingangxengwanga, pure and undefiled religion phambi kobuso bukaThixo. Sizawuqwalasela yona ngamandla, but ndifuna namhlanje siqale ukuqwalasela sijonga the first picture okanye the first type of a religion uYakobi asinika yona kule ndawo esifunda kuyo. Ngenxa yexesha sizawujonga ibenye lena uYakobi athi it's a useless religion. So ndifuna namhlanje sijonge only this first picture, and then xa siphinde uThixo sinika ukuhlangana njengamakholwa as usapho, sizawujonga the second picture. Namhlanje I'm going to take time sibuka, sifunda, ndikufundisa from the first picture or the first type uYakobi athi is a useless religion. Now, njengoba nje sifunda nje, uzawungqinelana nam okoba you have been following the teaching yale ncwadi kaYakobi, okokuba uYakobi, he has just finished isection apho athetha khona ngokuphulaphula kwakunye nokulenza ilizwi. Uzawukhumbula into yokokuba last week siphelezela lo part, lo section leyo from verse number 19 to verse number 25, apho uYakobi athi khona masingabi ngabaphulaphuli nje belizwi, kodwa masibe ngabenzi balo ilizwi likaThixo. Wathi ke xa sivala kule veki pheleyo, xa singalenzi ilizwi, don't be fooled to think okokuba you are fooling God or you are fooling the teacher that is teaching the word of God. Oyena yena mntu omfulayo, omdisivayo, ombhanxayo ngesiXhosa saseNayizna nguwe. So when you don't do what you hear, rather than into yokokuba uthi uvile ungahoyi ungenzi into ngale nto uyivileyo, uYakobi sivile last week esixelela okokuba oyena yena mntu mbhanxayo, oyena yena mntu mkhohlisayo ikwanguwe, ngokuba ufana nomntu othi azibuke esipilini, athi ezibonile esipilini okokuba inkangeleko yakhe injani na, but aguquke ahambe, athi xa esifulathele isipili azilibale okokuba inkangeleko yakhe injani na. Ndaba nepicture yabantu abaphuma endlini, uzibonile esipilini okokuba uze, but xa efika esitratweni azothuke okokuba uze. Ndaba nepicture yabantu abaphuma endlini, uzibonile into yokokuba u-overmakeupile, akayiqabanga idaka, utyebekile, but xa efika esitratweni azilibale into yokokuba ukhangeleka njani na. Xa simothuka ngokuba be-offended, ngokuba uzilibele indlela ayiyo. Siyavala nkosana. Now, kule ndawo sikuyo ke namhlanje, uYakobi brings up or takes another deception abantu abalifundayo nabaliphulaphulayo nabakholwayo abathi bangamaKrestu abathanda ukuyenza nokuzifaka kuyo. Kule ndawo esifunda kuyo siyava okokuba uJames uyibeka icace into yokokuba if any of us think we are religious, yet we do not control our tongues, our religion is useless and we are deceiving ourselves. Okokuba siba siyakholwa, but ekukholweni kwethu singawubeki umkhala okanye ipolisa elwimini lwethu. Uthi uYakobi siyazikhohlisa ngokwenza njalo. Now masiqonde into yokokuba la mazwi esiwabonayo apha kuverses number 26 ngamazwi lana ukubetha kwawo avakala njengoba ngamazwi asuka emthanjeni omnye kwakunye noverses number 22 apho. Athi khona yibani ngabenzi balo ilizwi likaThixo. Ndicela undimamele proza udive kusasa namhlanje esihle. Okokuba bazalwane bam siza kuba ngabantu okanye mathibeke ngohlobo ntandosi okokuba Yolanda Thobeka singabantu ntosi abakleyima okokuba bayamthanda uThixo, okokuba nyhani singamaKrestu la akleyima ukuba ngawo. Let me help you to understand. Xa umntu esithi ndingumKrestu, the term ethi Christian simply means a follower of Jesus Christ. So xa umntu esithi ndingumKrestu, that person simply means okokuba ndingumlandeli kaThixo. So okokuba siza kuthi singabalandeli bakaThixo, okokuba sizawuthi siyamthanda uThixo, but ekumthandeni kwethu uThixo nasekumlandeleni kwethu uThixo, intetho, iimfundiso zakhe neziyalo zakhe uThixo singazenzi, ndivumele into yokokuba nditsho okokuba then we don't really love uThixo ngogqozu. Igama elirayithi ngesiZulu ne? We don't really love God ngogqozu. We don't really love God with the devotion. Ngamanye amazwi, we don't mean what we say. Okokuba sithi hayi ndiyamthanda uJesu, wakhulula umoya wam, wakhulula umoya, siyamthanda uJesu, ndiyamthanda uJesu, siyamthanda uJesu, siyamthanda uJesu. Umoya wam, umoya wam. Jonga, okokuba sizawutsho side simise ngokuba siyamthanda uThixo, siyamthanda uYesu, but izinto uYesu athi masizenze sibe singazenzi bonke. Allow me kusasa namhlanje, according to what uYakoba ayithethayo, nditsho kuwe okokuba we have a useless religion. Then therefore, inkolo yethu yeyokuhananazisa. Ngamanye amazwi, okokuba sithi siyamthanda uThixo, siyamthanda uYesu, singabalandeli bakhe, kodwa sibe izinto athi masizenze asizenzi. Inkolo yethu bubuvuvu. It's useless. Now, allow me to help you. Kusasa namhlanje, okokuba si-understande okokuba uthetha ukuthini uYakobi xana esebenzisa le term ethi religion. Because niya-understanda, okanye ndicinga uba niya-understanda, okanye ndicinga into yoba nindivile amatyeli amanintsi ndisima apha ndisithi kuni xa ndithetha nge-Christianity, ubuKrestu, Christianity it's not a religion, but Christianity it's a relationship. A relationship phakathi kwesidalwa nomdali waso. Ewe, andijiki kuloo nto, and loo nto ayijiki nakusasa namhlanje okokuba ubuKrestu obu ayisoyiyo icawa, kodwa bubudlelane phakathi kwesidalwa nomdali waso. Kodwa ndifuna kusasa namhlanje si-understande, because uYakobi apho usebenzisa igama lithi religion, and ndifuna si-understande. Okokuba xa uYakobi ethetha nge-religion uthetha ngantoni na. Now ndikholelwa okokuba xa sisiva uYakobi esebenzisa eli gama lithi religion apha, uthetha ngenkolo yethu. Now inkolo yethu endicinga okokuba uYakobi uthetha ngayo yilena esiyivakalisayo yokuthi ndisindisiwe. Ngamanye amazwi, another author ithi ukuyithetha, I quote, "This is my system, my mechanism to express devotion to my God, whomever that may be," unquote. Mandigqithe nje kule nto, whomever that may be. Never be fooled to think into yokokuba ngenxa ye besithi ndikule nto kuyo, ukule nto ukuyo nyhani. Never be fooled to think into yokokuba ngenxa yinto yokokuba esithi ndingumKrestu, ungumKrestu lona unguye. Never be fooled ngabantu. In fact, our son, when I was preparing this, uncedile for the illustration okanye this example. Sibukele i-TV, sibukele uBoyki, the boxer. Boyka, yes. Sibukele uBoyka. Now, uBoyka akababethi abantu. Abanye bade baphambane, abanye babhubhe. Eringini iboxer. Now, uBoyka, before ayongena eringini, usimboniswe ethandaza. Une-cross, iithathu ze-cross, unale cross nayo eyinxibayo yomane ethandaza. Now, our son uthi ngumKrestu tata lona. Boyka is a Christian. Umama abuze into yokokuba, ndisacinga impendulo. Umama ajampe msinyane abuze uba why usithi Christian? Because mna ndisarestricted kwinto yokokuba uBoyka into ephuma apha nento ayenzayo ngezi. Ndizama urizibisha. But unyana wam yena u-excited ngoba sibukela umKrestu. uBoyka is a Christian. Now, I understand that as I prepare for you and as I meditate and I study the word, okokuba unintsi lwethu sifana noAnaya, singena emgibeni wokujonga the outward person, simamele izinto azithethayo, sijonge indlela anxibe ngayo. Abanye baneethathu zomnqamlezo kanti ngamathole kaSathana abanye babo. Qha siqhathwe ngenxa into yokokuba bethandaza, sicinge okokuba bakule nto sikuyo, de side sifune ukufana nabo, sisuke kwindawo erayithi yokulinda ngokuba silandela bona ngenxa yinto yokokuba siqhathekile ngokucinga okokuba bahamba le ndlela esiyihambayo. So never be fooled. Ngumntu othi uyathandaza, ngumntu othi uyakholwa, ngumntu othi usindisiwe. Dig deep. In fact, uYesu uyenza lula siyi-understande okokuba umthi siwubona ngeziqhamo zawo. Now, masibuye size kweli gama. The word apha ayisebenzisayo ke uYakobi elithi religion. We need to understand into yokokuba njengoba ndisitsho kuwe, religion is an outward expression of our inward devotion. Inkolo, according to eli gama lisebenzisayo, kukubonakala kwento engaphakathi, but ibonakala ngaphandle. Uyaqhuba uJames to characterize inkolo yethu as an useless, okokuba asiwukhontroli umlomo wethu. Uthi uYakobi, bonke abo bakholwayo bekholelwa kuKrestu, bekholelwa kuThixo, bathi Batsisiwe, bayamthanda uYesu, bacula le ngoma umfundisi ebeyibalisa yena ethi wakhulula umoya wam. Abakuba imilomo yabo abayigadi, uthi ke uYakobi inkolo yabo yinkukuma. Jonga mzalwane wam, allow me to tell you this morning okokuba zininzi iinkolo out there eziyinkukuma. Kweli Knysna esikulo zininzi iinkolo. Nindivile bazalwane? Khange ndithi iinkonzo, ndithe iinkolo. Zininzi kweli Knysna iinkolo endizibukeleyo. Xa ndijonga iBhayibhile ndijonge zona ndizibone njengenkukuma, njengobuvuvu. Nathi aba bathi basindisiwe, nathi aba bakhonza apha eFathers House Baptist Church, nathi aba sizamkelele uYesu, singcolayo okoba sizintombi nto, abanye sinyathela umhlaba uvuleke, oobhasi nooAce bamise basizintsizwa noziphamandla, iintsizwa ntsi ezibalekayo ngokwisikeyiti sesihlutyuliwe. Kodwa okokuba imilomo yethu asiyigadi, into ephuma apha kule mbombo lena kungaba yintsizwa ntsi ethi ngoku seyihlutyulelwe isikeyiti ibaleke ide ithi Jesus name, in Jesus, in Jesus, andizi, in Jesus, in fire, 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 fire. Okokuba into ephuma apha akuyigadanga inkolo yakho ilize. Ewe, khona bazalwane bam, we can profess devotion to God all day long. Singahlala makhulu apha imini yonke, uqala ngo-9 kusasa kuyobetha u-9 ebusuku, sihleli apha sikhonza, sibekana izandla, siqabana ioyile, sisenza zonke ezi zinto zenziwayo ecaweni, ngakumbi kwinkolo yabantu abasindisiweyo. Kodwa kona ndivumeleni okokuba nditsho okokuba eyona nkolo eyiyo yilena uYesu uJames asinceda siyi-understanda okokuba kukulenza ilizwi likaThixo, siphile ngokwendlela zakhe uThixo. Ngokuba okokuba asilenzi ilizwi likaThixo, lo nkolo leyo bubuvuvu. We cannot run away, Lindo. Bongi, we cannot run away from this, Mamumbekwane. Elenene mama usiyazi kwalapha apha kule nkonzo yethu sikuyo, sikhonza kuyo. Amaxesha amanintsi we fail ukudemonstrate, ukubonakalisa our true commitment kuThixo. We fail amatyala amanintsi, and eyona ndawo esifeyila kuyo asifeyile ekunxibeni, asifeyile ekuthandazeni. Let me say this, I am impressed, Yolanda. I am impressed ukubona Sihle, I am impressed ukubona Ayanda Lutho apha kugcwala Tuesday ngemini yomthandazo. That one, it impresses me, it excites me. Because kona into yamagcwale apha Sunday njengoba kugcwele nje namhlanje, ayindinyumbazi kakhulu. Ewe, iyandinyumbaza, but ayinyumbazi kakhulu. Eyona yona ndibano endivisa kamnandi nendinyumbazayo, endi-excitayo xa ndibona amanani ekhula kugcwele apha yilena yangoLwesibini, the prayer meeting. Why don't you be excited? Ukubona i-prayer meeting e-attendiwe, because I have come to learn and understand okokuba uThixo uza kwenza nantoni apha, uzawuphendula umthandazo. And I have come to learn and understand, Nadia, okokuba ibandla elingathandaziyo liyingxaki, lizele zingxaki. NjengomKrestu, njengomzalwane, njengomrhamente ongathandaziyo, uyingxaki. Ehleli nje unochuku, ehleli nje uyathakathwa, ehleli nje unuka abantu, ehleli nje uyakhalaza, akoneli, akayiboni uThixo ubayenzayo ebomini bakhe, because akathandazi. So I get too excited xa ndibona kugcwele apha Tuesday when we come to prayer meeting. But nantsi point yam, Siphamandla, xa ndisithi unintsi lwethu apha we fail, and we fail lithemba kule nto sithi zii-baby steps. What are the baby steps, Lutho? The elementary stage. Yeyiphi i-elementary stage? Yilena yokokuba sigade into ephuma apha emlonyeni. Iva okokuba uthini uThixo kwincwadi yabaseEfese, chapter number 4. Funda Nkosi, chapter number 29. Funda Nkosi, chapter number 29. Base-Efese, chapter 4. Siyabulela tishara we-Sunday school. Bendisabheka bheka into yoba ndiphi na. Chapter 4, verses number 29. Verse 29. Intetho ekrwada mayingaphumi emilonyeni yenu. Ukuthetha kwenu makuthambe kube okwakhayo, ukuze kube luncedo nentsikelelo kwabo kwabaphulaphuleyo. Siyamva uThixo ethetha. Jonga, Siphamandla, Mama uMbekwana, Zodwa, nani nonke bazalwane bam abakhoyo kusasa namhlanje kule ndawo. Let me help you understand. Njengomzalwane, Mamulande, njengomntwana kaThixo, njengomntu osindisiweyo wamkela uYesu, kumelezekile okokuba now that ukuYesu, it's a must, mzalwane. Ndiqala nindive, it is a must, Nadia. Now that Bongi ukuYesu, kumelezeke okokuba izinto zingafani nendlela ebeziyiyo before ube kuYesu. Now that ukuYesu kumelezeke kubekho inguqu. uPawulos uyithetha kamandi kubaseKorinte, uthi noMabhelu, bonani ke ubani xana ekuKrestu izinto ezindala zisuke zabantsha. Ngamanye amazwi uMploza wakwamkela uYesu tata uKoliti, kulindelekile okokuba kubekho intshintsho ebomini bakho. And enye yentshintsho elindakeleyo ebomini bakho, lithemba, yilena. wam. Ngamanye amazwi kumelezeke ndiwagade amazwi endizawuwathetha, ndingakhalisi nje ndityhala noba imeko seyifuna ndithuke, but iBhayibhile ithi ngoku ndisindisiwe, ndisisidalwa esitsha, ndingumntwana kaThixo. I cannot be responding kwimeko ngendlela bendiresponda ngayo. Yet I must control into ephuma emlonyeni wam. Jonga, Thobeka, I have learned as I was preparing and taking time diving into this passage, okokuba it is fascinating as I got to think into yokokuba lo mlomo umncinci, but into ephuma apha ikwazi uqhekeza ifemeli. Lo mlomo umncinci, lo mnxunyu lona uyi-one umncinci, but into ephuma apha iyakwazi ukwahlula ibandla. Qhekeka icawu xa into ephuma apha. Lo mlomo umncinci, but lo mlomo umncinci lona uyakwazi into yokokuba utshise ivenkile, uyakwazi into yokokuba ubangele kuluthishwe le ndawo lena sizawutya kuyo, sixhomekeke kuyo, for uzothengiswa kuyo, into yokokuba siluthishe kwayona without thinking about tomorrow. Le nto incinci but yingozi. I have come to learn, bazalwane bam, into yokokuba it's really fascinating into yokokuba as small as our tongue it is, it can do so much damage. I tend to do so much damage. As small as it is, it can tell okokuba who you are nyhani. Jonga, one of the things, umzekelo bendigqiba ndixelele kulaa pati bendikuyo izolo, ndive abantu phaya bezonto bebadonyeliswa, yho hayi ayokhonza phaa, yho hayi, yho hayi, yho hayi, yho Thixo, yho hayi, yho bathi noba ndiyadunyelwa. I have been traveling this road nophela for too long. For too long to understand into yokokuba there is nothing new here. Akukho nto ekwahlelayo odibana nayo ongakhange udibane nayo already okanye kubekho umntu odibana nayo. So xa efika utishara ehlala apha athi, you are ndifumene inkonzo, you this is my church, hayi andiphinde ndihambe ndizohlala ndifikile ecaweni. Ayidunyeliswa loo nto xa ethethwa ngutishara, because bakhona ke befike phambi kwakhe nabo bathetha the same thing. Baphi namhlanje? So ndicela nindive kusasa namhlanje my father's house into yokokuba ukukhontrola le nto it can benefit us a lot. Xa sikwazi ukuyilawula le nto, zinintsi izinto esinokuzixhamla from kuyo. Kona elenene nenyaniso, siphila kwihlabathi, sikwilizwe zodwa apho you can say into uyithetha apha but uyithetha nee-multitudes. Siphila kwixesha ngoku apho ukwaziyo ukuba lapha e-my father's house but at the very same time ube useAmerika. Siphila kwixesha apho ngoku uthi ngoku usendlini yakho but ukhonze eRhawutini. Siphila kwixesha apho you can say something apha ngoku but iyoviwa eRhini while wena useNayista. Umzekelo wale nto ndiyithethayo, we have politicians, we have celebrities, and nabashumayeli abangayigadiyo le nto, abakhamisa batyhale, bathethe bengakhange bacinge okokuba ubungozi bale nto bayithethayo buzaba ngakanani na. That's one of the reasons namhlanje sinabantu abakholelwa izinto abathi zithethwa yiBhayibhile, but iBhayibhile ingazithethi. Umzekelo wazo laa ntetho ethi uThixo unceda umntu ozincedayo, iviwe ithethwa ngabashumayeli. Abantu abayivileyo ithethwa ngabashumayeli bacinga okokuba inyaniso ithethwa yiBhayibhile, but that's a lie from a pit of hell. iBhayibhile ayithethi loo nto leyo. UThixo akamncedi Izinto ezingakwazi ukwenziwa ngumntu. Jonga, ndimamele bhasi. As long as ukwazi uzinxibela isihlangu, uThixo akazokukunxiba sihlangu. As long as khange kukwazi uzibrayela ichicken, you will wait for Jesus ade abuye okuba makazokubrayela. God will never do what he has already enabled you, what he has already capacitated you to do. Akwenzela yona. Bazalwane bam, I have come to learn, Nomabhelu, okokuba lo Thixo wethu, he steps in where we are unable to move khona. So masibe careful, Yolanda, ngokuba if we do not control ulwimi lwethu, iyaxela okokuba inkolo yethu injani. We need to learn, we need to train ourselves to control ulwimi lwethu. Ngakumbi uSolomon uthini kwimizekeliso 18:21? Khawuleza, Proverbs chapter number 18 verses number 21. Iva isizathu sokukhontrola umlomo wakho, iva. Verse 21. Yes. Ukuthetha komntu kulawula ukuphila nokufa. Ke uthetha kakhulu uvuna iziqhamo zalo. Ukuthetha komntu kulawula ntoni? Ukuphila. Ukuphila nantoni? Nokufa. Nokufa. Umntu othetha kakhulu yena uthini? Uvuna iziqhamo zantoni? Zokuthetha kwakhe. Okay, nidikiwe, ndiyaqonda sizogoduka. Ndinikele esikhonsini, so nidiniwe, so ndizawuyeka. Okay, give me a few minutes, ndizawuyeka. Jonga, mzalwane wam, uSolomon apha uyasinceda si-understande why, Zodwa, we have to control our tongue. Uyibeka icace uSolomon apha, Ayanda, okokuba the power of life and death is in your tongue. Into ephuma apha inganikeza ubomi. Into ephuma apha ingadestroy life womnye umntu. Sometimes you don't even have to take a knife. Sometimes you don't even have to take a gun. Sometimes you don't even have to go kula tata waseplant. Sometimes you don't even have to know bawenze into, but just nje ukuthetha kwakho bumbangela ubomi bomnye umntu bube miserable for the rest yobomi bakhe. Uthethe nje into eyi-one ezawubangela ubani okokuba azithandabuze for the rest. Oh my God, thank you, Holy Spirit. Sinabantu apha, I do not doubt, I am sure. Sinabantu apha abasabambe into eyayithethwe kubo when they were 10 years, when they were 15 years, when they were 20 years. Kwathiwa uyaba yinto enganto, soze uphumelele, usisidenge, usisinyola, udom, babamba loo nto. But let me tell you namhlanje, whatever that has been spoken phezu kobomi bakho as a curse, ngegama likaYesu waseNazaretha, I declare inkululeko. Be free, be loose kuloo mbophelelo leyo. Okokuba kwakuthiwa usisidenge sesinyola, into engasoze ibheke ndawo. Namhlanje let us flip the coin. Namhlanje let me defragment your system and let you know okokuba you are blessed above measures. You are a child of God. You are a child of God. You are blessed above measures. You are the head, not the tail. You can do all things. You can do all things. Njenganjena abantu asazufunda, uthi kuzabaprova. Kukho abantu abazabuyela esikolweni kule nyaka uzayo. We have people abakule klasi yanamhlanje. We have people abazabuyela esikolweni. Sizaba nee-graduates. Oh my God, thank you, Holy Spirit. I speak life. Sizaba nee-graduates apha kweli bandla. Because imfundo ayiguquki. Control imilebe yomlomo wethu. Ligama eli okanye yiterm lena esetyenziswayo kwisekile yamahashe. Yiterm lena evamileyo kakhulu ukusetyenziswa kubantu abaphila kubomi babahashe okanye baphila around amahashe. In fact, xa sijonge ezinye zeenguqulelo, njengoba sisazi iBhayibhile into iguqulelwe kwinguqulelo ngenguqulelo, when we read from other translations, siyaqwalasela okokuba the word ezinye iinguqulelo nadiya eziyisebenzisayo zisebenzisa eli gama lithi bridle or keep a tight rein. Let me help you to understand okokuba what is a bridle? Also, what are the reins? Xa sithetha, or when we read from another versions, when we read from ezinye iinguqulelo, sisiva zisebenzisa la magama athi you must keep bridle, you must take control, you must take reins zomlomo wakho. Let me help you understand okokuba le nto kuthiwa yibridle ngumkhala. Umkhala lona usetyenziswayo ehashini ngumkhala. Umkhala yilaa nto ifakwayo, yizude ntombi, yizude. Umkhala yilaa nto ifakwayo ehashini. Njengoba ihashe linobuso bude njengedonki, ihashe intlitisa umkhala xa lizawubotshwa, noba lizawufakwa ekarini, noba lizawukhwelwa ngumnikazilo, noba lizawukwenza ntoni, linxityiswa umkhala njengedonki nayo inxityiswa umkhala. The reason yokunxibisa idonki okanye ihashe umkhala sizayiva ngoku, but nantso yesibini endifuna uqwalasela. Njengoba nje ihashe linxityiswe umkhala lowa, le ndawo lena apha emkhaleni ibamba umlomo lona wehashe. Andithi umlomo wehashe utheni? So kukho le ndawo lesiyibonayo apha ezantsi, le ndawo siyibonayo ingena kanye ibambe umlomo wehashe. Kwenzela ke noba ihashe lifuna ukukukhamisa kakhulu, likhontrolwe yile nto. Ayipheleli noma kubekho le nto ingene ehlobo ibambe umlomo wehashe. Kukho into engenayo apha kanye phakathi emlonyeni wehashe, laa nto ingathi ngumtsimbi esiyibonayo yiyo ingenayo, so that the reins, this is the bridle, so that the reins, i-reins yilaa ntambo ibanjwa lukhweleyo. So lukhweleyo ibamba the reins, ulawulo ngamanye amazwi. Ulawulo lwakho wena mntu ukhwele ehashini luxhomekeke ekubambeni kwakho ezi ntambo ziconnected emkhaleni. Siyavana nkosana? Now must understand okokuba umkhala lona kwakunye nezi ntambo sithi zii-reins zikhontrola ihashe. Ikhontrol yehashe ixhomekeke ekubambeni kwakho ezi ntambo. Now you can tell okokuba malibheke ngaphi ihashe. Okokuba ufuna libheke left lizawuxhomekeka apha, okokuba ufuna libheke eright lizawuxhomekeka apha, okokuba ufuna libaleke ngamandla lizawuxhomekeka kulo mkhala uphetheyo. Uxhomekeka into yokokuba wena ulilawula njani na ihashe. Lingabaleka lukuwise okokuba akukwazi ukukhontrola umkhala lona uwuphetheyo. Ngamanye amazwi siphamandla, xa liphala ngamandla ihashe, lo mkhala uphetheyo nguwo okunikeza amandla okokuba ulixelele into yokokuba Chris, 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 stop now, stop. Le nto uyithethayo kufana nathi bazalwane. Nathi xa uYakobi esithi masifake umkhala emlonyeni, xa uYakobi esithi masigade umlomo wethu, kumelezeke okokuba senze njengoba sisenze ehashini. Xa ndizibona okokuba ndiphala ngamandla, ndiyaphala, kumelezeke into yoba yindima ozinqandayo into yoba hayi uyagrenya ngumfundisi, awuyagrenya, awuyaxoka ngoku. Ungalindeli unqandwa ngomnye umntu. Jonga, ndimamela omnye ethetha ngeCOVID. Ethetha ngoShona Ferguson. Okokuba uShona Ferguson ukufa kwakhe yintoni na? Ndabamba amazinyo. Ethetha with a confidence yokokuba uyayazi okokuba uShona ubulewe yintoni na. Now that kuthiwa i-related kwi-COVID. In fact, mandiyithethe. Uthi lo mzalwane uShona ubulewe yivaccine. Ndabamba amazinyo ndoyika. I mean, I was very concerned. I was very concerned. Uyithatha phi wena? Because andikhumbula ifemeli yakwaFerguson isenza istatement esitsho. Isenzile istatement sento yokokuba uShona ufe related kwi-COVID issues. But andisixelele uba yintoni na. Uyithatha phi wena okokuba ubulewe yivaccine? So sinabantu bazalwane bam abaphala ngamandla and bephala ngalena bathetha abantu into ingathi uyayazi. Ndizipruvele kwelinayo. Abanye bathethe ngam ingathi uyandazi bandisuka phi. Athi xa kuncokola athi yho ndiyamazi, yho andazi nto nina, waziwa ndim sana. Athethe ngezinto engaziwa kwandim lona ngam. Because le nto iyaphala. So namhlanje ndithi kuwe, we've got to learn okokuba singayivumeli le nto iphale ngamandla. Because xa iphala ngamandla le nto iveza okokuba ungubani na. I have people ndahlala, in fact omnye bendihleli naye etafileni izolo. Kuyabathi bendibuye bendihleli nomnye etafileni, ukhonza kwenye ibhaptizi ngaphaya, uyavutha. Umntu obhinqileyo ngumama, awuyavutha mntanam, awuyavutha. Uqonde ndambhanda ngoba ungasivizitheli wena. Ubona laa mntu umbhanda, umntu ndambhanda ngokwethetha nje ndiyathandaza ngaphakathi into yoba ndiyabhanda ungaphili nguye my father's house, otherwise uzosikhonzisa kabuhlungu ungaphilinde uye. Ndlela bethethe ngayo, awuyikowutisa iBhayibhile, awuyikowuti iBhayibhile. Akajudgmentali yintoni, akathethi yintoni. Wade wandixelela wathi andike sibe kwitafileni phaa, wathi mna ndayiphelisa itafile yabefundisa, akusekho tafile yabefundisi. Kaloku izinto zifika nje sesigqibile thina kwakwasihlala iveki yonke apha, zifike izinto. Ndathi kuye nothi abasebongani abalapha eDemsagos benza loo nto, nothi abasebongani. But ndakhawuleza ndayinqamla incoko yam naye because ndimamele apha ekuthetheni kwakhe. Because xa ukude umamele ethetha phaya ehlabele ecula kamnandi, ungafunga ukuthi unengqondo kodwa usisiyatha. Ewe, ndithini usisiyatha? What makes me to say okokuba usisiyatha yinto ephuma emlonyeni wakhe, akaqiqanga. Ngoba nesibindi sondixelela kugxothe abantwana ecaweni beyocela uthoyiletha, bona bacela uyochama. Bangena ecaweni benxibe oo-stomach out, benxibe noJohn Vuligate, wabagxotha ecaweni uba mabaphume. Ndathi ngaphakathi engabagxothele ngaba-Father's house nje. Sifuna bona, sifuna ii-prostitutes, sifuna amakhekhe, sifuna noomathotholo nonomayelele, sifuna bona. Sifuna ooniki, sifuna bona. UYesu uthe ugqirha akafuneki kwabantu abaphilileyo. UYesu uthe andizange ndize kwababarathi, ndize kwababarathi. Sifuna kanye aba kuthiwa barongo, sifuna bona, ngabona bona sibafunayo. Because siyabazi okokuba umhlawuleli wethu uhleli. Siyabazi okokuba uyakwazi umguqula umntu. Siyayazi okokuba uyakwazi umnceda umntu engakhange amlandele izilando. Siva uYesu kuMateyu chapter number 12. Khawuleza Josh, anaxesha. Khawuleza. Can I take few minutes okanye ndiyeka? Ndiyeka Nkosi zodwa. Khona benginayo. Khona benginayo. Yebo kusodwa yedwa ne. So masiyeke zodwa masiyeke. Masiyeke. Masiyeke zodwa khawuleza Josh khawuleza. If uYesu kuMateyu chapter number 12. Khawuleza Josh khawuleza. Verse 36. Ke ndithi kuni ngomhla womgwebo abantu baya kuziphendulela ngelizwi ngalinye eliphuthileyo abathe balithetha. Verse 37. Umntu uya kugwetywa okanye akhululwe ngokwamazwi akhe. Umntu uza kugwetywa ngemini yomgwebo okanye akhululwe ngemini yomgwebo ngantoni? Ngamazwi. Bazalwane bam, verse 36 naseBhayibhileni thenga nyaope. Khange ndidibane nayo loo lasiniki namhlanje kule veki. Uthi uYesu, I tell you, on the day of judgment, people will give account for every careless word they speak. Ngamanye amazwi, into ephuma apho uzayiphendulela ngenye imini. Especially into ecareless ephuma apha. Uvele nje ukhamisa utyhala uthethe. I want you to know okokuba uYesu uthi uza kuyiphendulela ngenye imini. Oh God, help me. Xa sivala bazoba sekuvaleni. Xa sivala must understand into yokokuba there is something about what we say that indicates what is going on entliziyweni yethu. Njengalona ndathi umzekelo ngayo wayizolo, izinto ebezithethe ezimbongoloza kulaa tafile zimxelele mna izinto eziqhubekayo entliziyweni yakhe. Ndiyithatha phi le nto? Kwincwadi kaLuka chapter number 6 verses number 45 uthi uYesu, umntu olungileyo uvelisa ukulunga okuphuma entliziyweni yakhe. Ke okhohlakeleyo uvelisa inkohlakalo ephuma entliziyweni yakhe. Kaloku loo nto intliziyo iphuphuma yiyo, iphuma ngomlomo. So xa emthuka umakhekhe enxilile, make no mistake, I don't blame utywala. Ndiyayibona into yokokuba undithuka because akanendiplanile uba uzandithuka. So mandidile naye ngokwenxilile kwenzele xa esoba siphinde sibuye si-understandane. Ngaba ndivile na? Ngamanye amazwi, I don't wait because of ndikuvela ndisithi hayi wenziwa butywala. Akho nto utywala bukwenza mawuyenze ubungafuni uyenza, because into ofuna uyenza kukuphuphumala kwentliziyo yakho. Ngenxa ibuligwala uhambe uyomthathela amandla ngegrade A. Ndandidile nawe ngokusesemandleni ngegrade A. Khulula ibhanti nokubethe njengomntana, ngoba iBhayibhile ithi do not spare a child the rod. Uthi uSolomon ndiyavala nophelo, lowo ubambayo umlomo wakhe nolwimi lwakhe ukhusela ubomi bakhe kwiinxwaleko. Jongani bantwana bam, boomama, bootata, boodade, nani bazalwane, xa sigoduka make no mistake, uye kwakuyibeka icace gca from the passage esifunda kuyo, especially verse 26 losukuye, uyibeka icace uYakobi into yokokuba if we are truly devoted in our religion, we will control our tongue. Okokuba udevoted ekusindisweni kwakho, okokuba nyhani uyayimina into yokokuba ungumlandeli kathi uyamthanda uThixo, uyamoyika uThixo, uzawukhontrola into ephuma apha. Because if we don't, ngamanye amazwi inkolo yethu bubuvuvu and we are deceiving ourselves into thinking into yokokuba we are faithful followers zikaYesu Kristu while singezizo. Isimple bazalwane bam, simple. Masiphakame sime ngenyawo siyakhothuka. Isinkulu sawuthandaza. Isinkulu le nto namhlanje into endiyicommunicate kunye nawe. Very simple, very simple. Control your tongue. Lawula umlomo wakho. Kule veki siyiqalayo namhlanje usugathe indlela othetha ngayo. Laa nto ungathethi uticwaka. Xa ungenakuthetha iticwaka sitshuyikhuka. In fact, uyayazi lithemba. One of the things that I have come to learn on my journey yinto yokokuba abantu abaxokayo ngamagwala. Fear nophelo goes with lying. Lies, they go with fear. Abantu abangamaxoki bangamagwala. And ubuhlungu bayo iBhayibhile ithi utata wabo nguSathana. Ngoba uSathana ngutata wawo onke. Ngutata wabo bonke ubuxoki. Siyavala. Xa sivala ndifuna uthandaza nawe namhlanje. Umthandazo usimple, siphamandla. Very simple prayer namhlanje lutho endifuna siwenze ngulona ukwindumiso 141. Umdumisi kuverse number 3 uthi, set a guard over my mouth, Lord. Keep watch over the door of my mouth. Siyathandaza namhlanje sicela uThixo ngoba ngaphandle kwakho Yesu akho nto sikwazi uyenza siyenzisise ibe yimpumelelo. uPawulos uthi sinakho ukuzenza zonke izinto sikuye uYesu lowo usomelezayo. And namhlanje ndifuna uzicelele okokuba akuncede ube ipolisa. Bayafa abantwana babantu ngenxa yento ephuma kulo mlomo. Ziyenzakala iintliziyo zabantu ngenxa yento ephuma kulo mlomo. Abafuna ubuya abantu baze kule nkonzo ngenxa yezinto eziphuma kulo mlomo. Abantu bayamthandabuza uThixo ngenxa yezinto eziphuma emlonyeni wakho. And namhlanje uThixo uthi okokuba uyakholwa, okokuba usindisiwe, okokuba ulandela yena nyani uyamthanda, gada into ephumayo. Kungaphumi into emdaka nengcolileyo nekhohlakeleyo kulo mlomo, kodwa into ezakwakha. Masithandaze. Masithandaze nawe. Kaphinde lamazwi emveni kwam athi Yehova, ndiyabulela ngobomi nangempilo enkosi ngoYesu Kristu ondisindisileyo ngaye. Emini nje ndiyacela ngegama likaYesu okokuba ube ipolisa encamini yolwimi lwam ukuze ndingakhawulezi ukuthetha. Ndincede okokuba ndibe ngumntu oslow to speak, kodwa ndikhawuleze ukuva nokwenza ilizwi lakho for uzuko nodumo lwegama lakho. Asamkele intsikelelo. Makasikelele uYehova asikhusele. Siyacela Yehova into yokokuba ukhanyise ubuso bakho phezu kwethu ubuye usithamsanqise. Ndikhoyo duduma likude, khanyisa amehlo akho phezu kwethu ubuye usizalise ngoxolo lukaYesu Kristu olugqithisa kokuqonda, luze luthi kwanalo ufefe lwayo iNkosi yethu uThixo onguYesu. Ubudlelane bakho Tata Thixo wethu kwakunye nalo uthando loThixo onguMoya oyiNgcwele okunye nathi luhlale lusongamele ngoku kude kufike isuku lenkosi enguYesu Kristu. Amen. Amen. It's only going to work when you work it. It's only going to work when you work it. Le nto ivileyo hamboyenza mzalwane wam. Le nto iveki gadi umlomo wakho, gadi into oyithethayo, gadi into ephuma emlonyeni wakho. Ungayenzeli for wena kodwa uyenzele for uzuko lukaThixo. Ndiyakuthanda and God loves you. God bless you. Nibe nemini entle.